Kei te whakarite te ūkaipō o Parekura Horomia, arā a Ūawa, mō te tangihana o tērā o ngā māngai tōrangapū rangatira o Reipa. Me kī nō te ahiahi inanahi i mate ai te Minita o mua i ngā take Māori ko tōna whānau i tōna taha. He hapori paku noa a Ūawa kei waenganui i a Tūranga me Tokomaru i Te Tai Rāwhiti. Kei Ūawa tā tātou manu tauhōkai whenua a Kereama Wright i tēnei wā, kei a ia hoki ngā whakamārama o te wā mō te tangihana o Parekura Horomia. Kereama. Scotty, kei konei te iti me te rahi o Te Aitanga a Hauiti e whakariterite ana, e whakapaipai ana i tō rātou marae. Mō te taenga mai o te tūpāpaku āpōpō me te hea ka pōī mai ki te tautoko, ā, ki te poroporoāki, ki te tangi hoki i tō rātou rangatira whakaiti i aroha nuitia e te katoa. Ahakoa te rangi paruhi ko tau te pōkēao ki runga o Uawa e tangi ana i te topanga o tētahi taiea. Kei te pāpāuri te hāpori katoa, nē? Kua taka mai tētahi o mātou tōtara. I was just silent, I just felt sad. He hinapōuri nā te tini o āna mahi whakarāngai ake i tēnei hapori, otirā i te rohe whānui o Te Ikaroa-Rāwhiti. We loved Para, he loved us, he was there for every, every man and his dog practically. He kanohi kitea i runga i ngā marae ahakoa ko wai, āe, mō ngā, mō ngā, mō te whānau katoa, mō ngā whānau katoa o, o, tai, o Te Tai Rāwhiti. I whānau mai a Horomia ki Uawa nei ka pakeke mai hei ringa rehe, Mai i te kuti hipi ki te whakahaere pāmu, i whai mahi hoki hei kaitā niupepa i te Hērora o Tūranga i ngā tau 60. And he came to us as a printer, spent several years as a printer, and then he, um, he went back to the land. Ko John Jones nei tētahi o ngā hoa pūmau o Horomia i ngā tau ki muri, ka mutu kāore hoki e ārikarika ngā mahara mō tōna hoa. He did a, another big thing he did in this district was with Jim Anderton, he started the task force, which was sort of given the idea of revitalising the whole district, and Parakura was um, very, very active in that. Ahakoa āna tūranga teitei i ngā tau 14 kua pahure, i whai wāhi tonu ia ki ngā kokonga katoa o tēnei hapori. He used to drive the tractor and used to do hay bales. He really loved his family and a person's people. He loved his rugby. Nā tana kaha me tana mahi i roto i te paremata, he tino tauira ia mō ngā rangatahi me ngā rawakore, kia eke hoki rātou ki taua taumata. He taumata kua ekea noatia e rāua ko tā Apirana Ngata nō tēnei takiwā. Ka pai tēnā pūrongo. Kereama, he aha ngā mahi kei kō i a koe i tēnei wā nei? Scotty, kei konei ngā huruhuru me ngā maikuku o Te Iti, a Hauiti Aroha Mai, e whakariterite ana i te marae. Kua kawea mai ngā tūru, ngā tēpu, e whakatūria ana ngā tēneti mō te hea tōna tikanga, ā, ka eke ki ngā mano, ka tae mai ki te poroporoākī, ki te mihi i tō rātou rangatira, ā, tētahi mangamangai atua o tēnei ao, ā, i whaka peto ngoi mō ngā wāhanga katoa, kaua ko te tōrangapū anake i ngā, engari ko ngā mahi mātauranga, ā, ko ngā mahi whakatika waka, ko te whutupōro hoki, nō reira, ā, e mārama ana te, te mōhio, 14 tau ia, ā, i noho mārō tonu ki roto i te Whare Pāremata. Me te aha i ahu mai a Parekura i ngā pakiaka pātītī o Ūawa, me kōrero pērā ahau. Kei te tino kitea hoki tōna hūmārie i roto i te kaha o Ngāti Hauiti ki te whakanui i a ia, nē rā? Āe, ahakoa huri koe ki hea, ahakoa kōrero rānei koe ki a wai, ā, kei ngā rangi ngā mihi whakateitei i tēnei rangatira. Ā, nā runga i te kaha ōna ki te tautoko i ngā kaupapa maha o roto i te hapori, otirā, ā, puta noa i a Ikaroa Rāwhiti whānui, ā, whutupōro mai, ā, whakatika waka mai, kohanga reo mai, reo irirangi mai, ngā kaupapa katoa ahu whenua mai, ā, i taunakihia e ia, ana koira hoki te mōhio, ā, i mārō tonu tā Te Ikaroa Rāwhiti tautoko i a ia, ā, i ngā tau kua pahure ake nei. Kia ora rawa atu koe e hoa mō ēnā whakamārama, Kereama Wright, tērā e te iwi i Hauiti Marae Ūawa.